Musica Come on! Lamento! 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 Oh no It's ok It's ok It's ok It's ok Oh my god Oh my god Oh shit Pah! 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 La-La-La-La-La-La-La-La E ora una storia di Frutta Oh, come on, come on. Ah! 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 Eh, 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 brutal! Eh, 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 in me, in me. Ne, in me. Sasha! Carlos! Carlos! Carlos? Isabel Prenn! Appar! Opa! Upa! Ah! Ah! Yes, ah! Oh, my God! Ah! Carlos! Eh, your name please! Eh, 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 comp... eh, comp de beer, eh... la bocca carmen carmen i maria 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 Grazie a tutti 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 Buongiorno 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 Buongiorno